Pero Imelda, ¿qué ibas a hacer? ¿Pensabas que te iba a durar la mentira toda la vida? Lo que tú hiciste conmigo no tiene nombre, Giuseppe. Yo no tengo la culpa de nada, tú eres una mala ¿Qué madre. no tienes la culpa? Tú nunca me amaste, Giuseppe. Pero ¿cómo puedes decir eso cuando todos los sacrificios de mi vida han sido por ti? Y por la bambina, que ahora veo que es un bambino. ¿Por qué no me dijiste la verdad? ¿Quieres que te lo responda delante del bambino? Mejor que no, ¿verdad, Giuseppe? Que no se decepcione del mal padre que tiene. Imelda, sabías muy bien mi historia. Sabías perfectamente que cuando mi padre murió tuve que hacerme cargo de mi familia. Mis hermanas mayores no me dieron ningún problema. Pero mi hermano menor Paolo, el ser más despreciable sobre la faz de la tierra, nos dio tantos disgustos. Se alistó a las tropas de Mussolini. Él fue la verdadera razón de la muerte de mi madre. Para volver a destruirla nuevamente. Yo no soy una bambina. Yo no soy Juanita. Papá, mamá, por favor, no destruya mi juguete nuevo. Me gusta mucho. Papá, yo siendo varón, también puedo cocinar ricos espaguetis y hacer que te sientas orgulloso de mí. Mamá, no estés triste. Todo va a ir muy bien. Vamos a ser una familia perfecta. Es muy fácil. Solo se olvida todo y ya.